Tere! Vedelikud ümbritsevad meid kõikjal, ennekõike muidugi vee näol, samuti erinevad vesilahused, millest ka koosneb suurel määral meie endi organism, aga meil on ka erinevaid muid vedelikke, nagu etanool või atsetoon või keemialaboris terve hulk erinevaid keemilisi solvente. Üldisemalt rääkides, vedelik on üks kahest tavalisest kondenseeritud faasist. Erinevalt gaasist, kus me võime aatomite või molekulide liikumist käsitleda teineteisest suhteliselt sõltumatult, nii vedelas kui tahkes faasis käsitleme me aatomeid, molekule üksteisega enam-vähem kokku puutuvana. Vedelasfaasis on veel võimalik nende omavaheline liikumine, samas kui tahkes faasis on aatomid, molekulid, ioonid kindlad korrapäraselt või ka pooljuhuslikult nagu amorfses faasis, kuid siiski teineteise suhtes suhteliselt jäigalt paigutunud. Nii vedela kui tahke faasi koospüsimise aluseks on osakestevahelised tõmbejõud. Nendest oleme me varem molekulide vaheliste jõudude teema all juba rääkinud. Nagu me hästi teame, erinevalt tahketest kehadest on vedelikule iseloomulik voolamine. Vedelik võtab selle anuma kuju, mille sisse ta on paigutatud, ja samuti erinevalt gaasidest, kuid sarnaselt paljude tahkistega, vedelikud ei ole märkimisväärselt kokku surutavad, mida muide kasutatakse ära erinevates hüdraulikasüsteemides, alates autopiduritest kuni suurte hüdrauliliste pressideni. Kui me võrdleme veel vedelat ja tahket faasi, siis enamikes tahketes ainetes esineb niinimetatud kaugkorrapära. Mul on siin üks selline mudel, kus on vaheldumisi ka erinevat värvi. Siis kerad võime mõelda näiteks ioonid, katioon, anioon, naatiumioon, kloriidioon või vastupidi. Ja kui me mingis suunas läbime või jälgime seda kristalli, siis me paneme tähele, et tänu selle süsteemi perioodilisusele on ta korrapärane ka väga suures ulatuses. Me võime ette kujutada, kuidas see samasugune ioonide rütm jätkub veel pikalt kuni kristalli välispinnani välja. Samal ajal vedelikes esineb meil üksnes lähikorrapära. Me võime küll märgata, et ühe konkreetse iooni ümbruses on võib-olla naaberioonid suhteliselt korrapäraselt paigutunud, aga kui me läheme kaugemale selles vedelikus, siis see korrapära väga kiiresti hajub ja meil on tegemist sellise suhteliselt juhusliku aatomite või molekulide paigutusega. Kuna molekulid vedelikus asuvad teineteisele väga lähedal, siis nende vahelised tõmbejõud põhjustavad molekulide liikumisel hõõrdumist. Mida tugevamad need tõmbejõud on, seda viskoossem on vedelik. Viskoossus on siis takistus voolamise vastu. Meil on siin näited laboris võetud mõnedest vedelikest. Näiteks siin on meil dietüüleeter, mis on üks laboris kasutatavatest vedelikest kõige liikuvamaid. Liikuv on siis selline vedelik, mis ei ole viskoosne. Ja edasi võime siin vaadata vett. Võrdluses näete, vesi liigub natukene aeglasemalt, siin on vesiniksidemetega tegemist. Isopropanool on veel umbes 2 korda viskoossem kui vesi. Ja lõpuks glütserool, mis on üle 1000 korra veest viskoossem. Näete, kui seda katseklaasis liigutada, siis on näha, et ta reageerib aeglaselt või viivitusega. Siin veel võrdluseks erineva viskoossusega vedelikud kõrvuti samas kaadris. Viskoossusest rääkides tuleb ka teada, et see sõltub oluliselt temperatuurist. Näiteks vee viskoossus väheneb üle 5 korra temperatuuri tõusmisel 0 kuni 100 kraadini. Viskoossuse mõõtühik SI-süsteemis oleks kilogramm korda meeter sekundi kohta, aga kasutusel on 1000 korda väiksem traditsiooniline ühik centipoise, lühendatakse väike C ja suur P.
ja siin on ka mõningate tuntumate vedelike viskoossused graafiliselt kujutatud, vesi keskel sinisena ja see on siis 25 kraadi Celsiuse juures 0,89 sentipuaasi. Näete, dietüüleeter, mis me siin asjaga katseklaasis vaadeldav oli, 0,22 ja etanool natukene viskoossem kui vesi ja siin sellel joonisel, need on õpiku andmed, elav hõbe umbes siis 1,5 korda viskoossem. Glütserool on üle 1000 korra veest viskoossem, mõõtmisandmed sellised tulemused meile annavad. Teine huvitav vedelike omadus, mis sõltub samuti molekulide vahelistest jõududest, on pindpinevus. See on see nähtus, mis hoiab meil näiteks mõningaid putukaid vee pinnal, nad mitte ei uju selle sõna klassikalises mõttes, vaid näete siin pildi peal on ka näha, kuidas need jalad vajutavad väikesed lohud selle veepinna sisse. See on samuti see nähtus, mis põhjustab ilusaid ümmargusi kastepiisku. Ja kui piisavalt osav olla, on võimalik isegi veest selgelt suurema tihedusega objekte nagu kirjaklamber panna veepinnale ujuma. Selle kohta leiate kindlasti YouTube'ist põnevaid videoid. Pindpinevuse põhjuseks on see, et vedeliku pinnal need molekulid, mis juba vahetult puutuvad kokku välise atmosfääriga, neid tõmbavad naabermolekulid küll vedeliku sissepoole, aga väljaspool vastavat kompenseerivat jõudu ei ole. Ja selle tulemusena tekib siis selline jõud, mis hoiab seda pinda paigal ja üritab seda pinda võimalikult kompaktseks kokku tõmmata. Ja see omakorda siis annab võimaluse asju panna vedeliku pinnale, sellepärast et see nõuaks pinna suurendamist, selle vastu tekib siis vastav vastujõud. Ja nii nagu viskoossuse puhul, nii ka pindpinevus on üldiselt suurem nendel vedelikel, millel on tugevamad molekulide vahelised jõud. Kui me paneme mingi objekti kas või enda käe vette, siis see saab märjaks. See tähendab, et veemolekulid tõmbuvad selle pinna objekti külge. Siin on meil tegelikult tegemist kahe nähtusega, kahe jõuga. Neid nimetatakse siis adhesioon ja kohesioon. Adhesioon iseloomustab seda, kui tugevalt vedelikumolekulid tõmbuvad selle pinna külge, mida siis me märjaks teeme. Ja kohesioon iseloomustab molekulide omavahelisi tõmbeid. Näiteks vesi suhteliselt hästi märgab enamikke tavamaterjale, nende puhul on adhesiooni jõud suuremad kui kohesiooni jõud. Sellega omakorda on seotud selline tuntud nähtus nagu kapillaartõus, kui me paneme peenikese kapillaari või toru vette, siis nende samade molekulide vaheliste jõudude toimel veenivoo selles mõnevõrra kerkib. Ja samuti, kui me vaatame vedeliku pinda seal selles torus, siis ta ei ole mitte horisontaalne, vaid see vedelik on nagu natukene tõusnud mööda selle toru seinu ülesse poole, tekib selline nähtus, mida nimetatakse menisk. Ja võimalik, et te juba olete seda õppinud või edaspidi teete, kui õpite näiteks püretti või pipetti laboris lugema, siis seal on õiged nipid, kuidas tuleb vaadata, et selle meniskiga alati ühtemoodi arvestada. Nüüd on mõningaid vedelikke, mis näiteks klaasi ei märga või vähemalt teevad seda tunduvalt halvemini kui vesi. Üks klassikaline näide on elav hõbe, seda me siin laborikatsena ei ole, aga mul on mõned pildid internetist välja otsitud, kus siis on näha, siin on kõrvuti elavhõbedaga täidetud katseklaas ja veega täidetud katseklaas ja näete, elavhõbeda pind vastupidi on kumer, veepind on nõgus, sellepärast et elavhõbeda siin aatomite vaheline toime on tugevam kui elavhõbeda ja klaasi vaheline, nii et siin siis vedelik nagu
püüab eemale tõrjuda ennast ja samasugust nähtust me näeme ka kui veega mingil rasvasel pinnal või mõnel muul vett hülgaval pinnal kokku puutume, mis on täpselt sama efekt. Vesi moodustab ümmargusi tilku ja ei taha selle pinnaga nii-öelda kokku puutuda, ehk siis märgamist ei toimu või on see märgamine nõrk. Kokkuvõtteks võime öelda, et kui meil on adhesioonijõud tugevamad kui kohesioonijõud, siis toimub pinna märgamine ja kui on vastupidi, kohesioon on tugevam kui adhesioon, siis tõrjub see pind vedelikku eemale ja vedelik eelistab koonduda võimalikult ümaratesse tilkadesse. Vedelike teema, nii napilt nagu Õpik seda käsitles, ongi meil sellega ammendatud ja järgmises videos läheme juba edasi tahkefaasi juurde. Tänan kuulamast!